Ruturai kami amsani tiprasa lukurokno kacanggi tongmani jorawa tini obhai kokthai kothmarokno khanawi tini kaisa tiprasa luku hamkrai hini o tiprasarokni bisingtino luku hamkrai samung tangjagui tongmani tiprasa lukurok nukhung chugyarokno ongui tongkhakai tini borokni khunjoroko sogui luku hamkrai chubamung hayakeba kacanggi tongmani jorawano tini borokni khunjoro sogui mabai kaisa tiprasa luku hamkrai samung tangnai rok borokni tini borokni mothani bisingtino tipra academic sien furam hini tongmani oborokni bisingtino tini ruturai kami amchaini tiprasa lukurokno blanket yafarjakmani tei rungsrungui tongnai rokno bahaino tini khata kolom rok yafarjakmani borok tini o tipra academic sien furamni bisingti tini okok rok bahaino tini kwsarkha hastini lukurokno mahaikeno tini tiprasa luku hinjaknai rok hayakeba tiprasa hinjaknai rok chini tiprasa rok belai kheno tini hachagwka sawi naithengkai belai kheno nukhung hamya chugya nukhung mahaike mangno nugo phiaba chung tini chini khao tongwi manjaya ongwino chung jotono pal kaisa yapri kaisa kai chung yapri selai tini motha kaisa khalaika NGO hayakeba chini obo kono pati obhairok bai gadaljakya hini bahino borokni sawi khnarika borok tini kaisa NGO songchai rimani tiprasa nukhung chugya abotirokno chubalai sinai hini yapri semani borokni mothani mung ongkha tipra academic sen furam hini borok songchamani loge no tini o yapri rokno semani o kokthai kothma rokno tui khoroksa professor haikeba tini tiprasa hamkrai samung rokno tuidulnai tini o kok rokno sawi knarika borok taibo mahaikeno kamika sawi naimani jorawo taibo borok kamika sawi naimani jorawo no mahaike kami nukhung chugyarok nugui tini tiprasa kami amchaino tini athambaigo kami amchaio thangaiba haino arni lukurokno bo tini kwrwi nukhung chugyarokno kachangui tongmani jorawo tini kaham manui ringmani phano kachangmani o jorawo kati tirup hinino borok blanket rok yafarlaimani tini o rungsrungui tongnai cherai chikon thenangni jati hinjaknai roknobo borokni bisingtino khata kolom yafari tei mahaikeno kachang kati drup hayakeba borokni bial rokno kati drup hinino tini gamni rok bahaino ri kutung rok paklaimani mangpli kasaifaika tini o kokrok khoroksa tuifang okra sawi khnarika amchaini lukurok haikeno chini o tiprasa rok belai kheno kha hamya taongdi chung mahaikeno joto chugya kami amchairogono mahaike thangthangai chubago norok chini bisingtui kwrwngdi norokni kami amchairogo kwrwi nukhung chugyarok tongkhai tingbai baksa kwrwngwi mano chung ajagao phai chuba haino ronai hinino tini khoroksa tiprasa rungphwngwi tongnai o kokrokno tui sawi khnarika tini borok o ruturai kami athambaigo kamio thangwi sogwi mani tini obo shanti bongcherni bisingtui naikolma baino tini o ruturai kami athambaigo kami amchaio tini kwrwi nukhung chugyarokno kutungmani yafarmani o kokrokno tui bahaino tini shanti bongcherno belai kheno tini o tiprasa rungphwngwi tongnai o tiprajik rungphwngwi tongnai rok belai kheno khabai boba haike tini kok kaham sawi boba haike tini paiflaya hambai rinai obo sawino manya chung mahai tiprasa kami amchai rok naitugui no chung chini yaktui je chukmani abono chung chini yapai ruo chini je chukmani abono no chini je khafurmani abono no chung tiprasa lukurokno chung mahaikeno yafaro chini yapai hinino tini o rungphwngwi tongnai rok o kokrokno tui no sawi khnarika ruturai kami amchaini lukurokno tei athambaigo kami amchaini lukurokno teibo kokthung thungnai koktoma thungnai rok bai sungjakphoro tini chini tiprasa luku hinjaknai rok thenangni jati hinjaknai rok tini alcohol haikeba drugs abotui kefek manui bai kubuli tongnai rokno boba haike kok kachana muchung hini sungporokhai tini sawi khnarika o rungphwngwi tongnai tiprajik tini khoroksa boba rungsrungwi tongnai kefek manui bai kubuli tongnai borokno tini kok kacharkha phaidi chung jotono mahaikeno kefek manuino poglai chung kwrwi nukhung chugyarokno jotono yapri kaisa kai chubalai khai belai kheno chini tiprasa luku hinjaknai rok chini tiprasa rok belai kheno o society o kaham ke nukjaknai kuchuk sakao kanai chung mahaikeno yapri kaisa kai selai sinai phaidi hini khoroksa tiprajik bo o kokrokno tui sawi khnarika o tiprasa ruturai kami amchaini tiprasa lukurok tini o tiprasa rungphwngwi tongnai borokno tini o kokrokno kacharkha tipra academic sem furam borokno tini o kokrok kacharkha tangke chini kami
mahaikeno chugya kami taibo haino chini tiprasa rok mahaikeno tongo chungbo haino man mahaikeno borok ni kami rogobo norok thangi bagla jadi yafar jadi hini sawi khnarika teibo tini Athambai go kami amseni lukurok haino tini orung serenggi tongnai cherei chikon rokno khata kolom yafarmani nugui tini taibo khamjaka tini mahaikeno chini kami hai taibo gri nukung chugyarok tongo o jagarok bo haino tini orung serenggi tongnai rokno taibo norokni bisingtui kahamke tuiduldi chini tiprasa rok taibo kusuk sakao kanani hingke jung taibo mahai rung serenggi tongnani haikeba tini rung phurunggi tongnai norok hairok bai taibo tuiduljaknani nango tini orung serenggi tongnai rokno chin khenangni jati hinjaknai rokno mahaike kefek mani bai kubuli tongma mahai rokno pogriri tini dofani samung tangnani mahaikeno society no kuchuk sakao tisanani dofani jati kuchung khainani hingkai norokni bisingtino mahaike tuiduljagoi tini phurungjaknani nango taibo chini o kami rogo phai mahaikeno tini khaifaidi hini tini o athambaigo kami amsani tiprasa lukurok tini o tipra academic sem furamno tini kok kachari rihormani kok tumarok ini sini korok iko college phurungnai rok ko Tripura academician forum hani tongo sing bong abon no tui no sing kichai ko blanket rok distribute khaina hani phaimani parawo gem haino kisa chuba chubong khata gai sini purpose to iko joton borok no help khaina ni ngakai ko abon no ta Madam haike belai ke khatung ka mane parao phai asuk mane abo tam hinan backward boya para ekdam saf suthra jotono sereng kai tong thotok ma tong kha che rok malai yo jaga okra jaga rok malai belai kai khatung jakha kai tere rong no kisa misa sung jeri mama ni abo kamuri kha abo bo abon bagi bo sin bkha belai kai cha jakha Madam haike mahaike no o kami amseni lukurok no nini tam ko kapari kalang rung serenggi tongnai ba okra chakrai hinjanai rokno tam ko kapari kalang em sung to phurungnai sing ga ba sung ba iko che rong no kaham kai phurungi klang lai thung borok srungnani borok ni school rogo ro hobai thang ngai sung to tongo no kuchugo phaiga ka college phaiga to sung tongo no ngai abo no borok no nogo tui pori awi nogo samung ro khai rok taton rithung hinta angkhai chere rong no joto no srungnani ro hothung ngai jenung mani o para o srungna rok joto no thangna chere rok hai da no joto school thangna bole na Engkai abo no tangka abo rok nukui noi ko sini bkhabo tongthogo engkai borok no obon sana muchungo je borok joto no borok ni para ni cherai khnai rok no joto no school ro hothung engkai kuchugo phaike to sung tongo no engkai ati asung no sana muchung Madam tini norok ni o social work jeng jeng bisingtui kaini para khumai no maike tubai man mani norok ni bodol ni bisingtui bomti hai khawan sok ni haike ba khas bai jakni oh actually angkhai to first time phayo engkai ani dol rok sini dol to agi bo phaika do o para phaya sok pai pa o para sus pai kamu sok pai ko alada jaga thanglaika kornafur rogo bo thanglaika onek jaga sung chuba churi laika sini to emne to sini je forum tongo sini dol to association to porani bagi sido phurungnani spread khainani bagi ta education spread khaina bagi kaham lama phunungna bagi abo ta angagai abono abtei phano sung iko kicha micha iko para rogo phaioi kicha buino help khaina muchungo nga abo to sini purpose to abo no main purpose but sung ati rok bo khaina muchung hini no ati op para kai ni no sung choose khaimani ta je sung or phaioi kicha je sini chungmani chuba churi laina hini ati ta tini chini rung serenggi tongnai rok tini alcohol drug abo tu bai abo rok kile no tam ko kapari abo to hamya lama no engkai ati abo rong no nawi bo sung seminar conference rok khaika do onek jaga o conference rok khaika abo no nawi bo but abo conference bai simi inglak abo para bisim sing thangai practical na nangnai abo thangai bor rok no bujok na nangnai abo rok to engkai age buskango sini abo bote program tongnai haida engkai buskango sini abo bo kaisa tam hinai target group tongnai je utui je drugs na layo nesha khailaiyo abo rok
bondo khainan bagita hinba sini je borok haisi जनसंख्या कम दंखा पपुलेशन एकदम कम ओमफ्राय पपुलेशन कम नि बिसिङाव जों ड्राग्स चालाय 17 18 इयार्स न थै थांबायो आबो नुजाखै दङ ओमफ्राय आबो रंनो उनखौ नानि मोथांनानि बागैबो जों इखौ गायसा माने तामिनानि सेमिनार आक्रो कन्फरेन्स तो खायो न आबो न नावै तेबो जों बसकाङो सामुं खायनो चेष्टा खायनो आनी बुमंखा डॉक्टर अनुराधा देवर्मा एसोसिएट प्रोफेसर वुमेन्स कॉलेज हिंदी डिपार्टमेंट फैलानो खुलुमखा दिनै जोङो फाइ मानजाखा कायसा बिशेष उद्देश्य तै जों ओंखानो दिनै जे त्रिपुरा एकाडेमिसियान फोराम आबोखे त्रिपुरा फोरों तंनाय जोंनि कलेज इउनिभार्सिटी नि जे प्रोफेसर रक बरनि कायसा अर्गानाइजेशन इनके दिनै जे सामुं जों बेसिकली सोसाइटियाव जरा तंनाय जतनि बाय काहाम बाहायके अंनाय स्पेशली इन एडुकेशन साथे साथे बनि शास्त्र बनि शिक्षा जे जागा आबनि बागै सामुं तांगो इनके चिनी जे ऑर्गेनाइजिंग सेक्रेटरी चिनी डेनियल सर इरोनि जे लोकल चिनी सार बाय मालायै नुजाखा जे रिसेंटली इवेन कि स्टेट गवर्नमेंट एवं एडीसी गवर्नमेंट जों नुखा बेलाय सांमानि बागै ताबुक जों खायका जे स्कूल रक बा चिनी ऑफिस मोटामटे प्राय स्कूल स्पेसिफिकली स्कूल बंद खालाय जाखा इनके महाय जरा जों जुदि पारा हाथायाव जारा तंनाय हासुगो जारा तंनाय आभाय बरक रकबाय बा बरकनो जुदि किसा मिसा जों जुदि चुबाय मांखांखे महाय खचांमा जराव ताइसले बरकबो खातुतु ngano महाय जिनि एकटा उद्योग आबनो नैनो आ उद्योगनो बसकाङो तैनो जों तिनेरो जे रुतुग्राय पारा सकपायका जिनि सार संनि सहयोगिता बाय आनि पूरा टीम जिनि ऑर्गेनाइजेशन प्रेसिडेंट सर डॉक्टर अभिजित सर जोंबाय दङ सो महाय कायसा एम्स बा ऑब्जेक्टिव्स न नायनो जों तिनेरो जतनि सहयोगिता बाय स्पेशली लोकल सपोर्ट जे जारा तंनाय बावनि सहयोगिता बाय जों दिनैनि प्रोग्राम जों रफाय मानजाखा कम्बल रक रजाखा प्लस जारा चराय रक तंनाय बावनो एडुकेशनल किसु किट्स जों रनानि व्यवस्था खायका आबोखे बेसिक्स इन एम्स जों बेसिक्स एम के सोसाइटी नि टाचो थानानि जाते गरा जारा बेलायखे हाक्सालो तंनाय बा इकोनॉमिकली सोशियली बा एडुकेशनली जारा बैकवर्ड बावनो सपोर्ट जों थानानि चेष्टा खायो आबोखे जोंनि बेसिक एम्स आसार है कि टीको फाइनल बा चीनी खेनांग जाति जाकने रो एल्कोहल बाय बोजा अबति रखनो तिले द्राग्स बाय बोजा अबति रंग तिले नक्ताम को जाना आं के सानानि के हाय जोंनि जे एक्टिविटीज ड्राग्स हिंदी बा अदर जे एक्टिविटीज जेमन जों विगत बछरावबो विभिन्न जायगा से जे ड्राग्स इशुनाते जों प्रोग्राम खायका जाते करे जों साइमानो सोसाइटियाव सबसे बेसी डेंजरस इशू ताबुक जे यंग जेनारेशन नि बागै वानसारंनि बागैस्लाय जोंनि स्पेशली जोंनि जनजाति जेरा हिंजांनाय बावनि चराय रक ड्राग्स बेसी कुबुल जा कारण जों पार्सेंटेज थांगांके जों आबो नुजागो तो महाय जागाव ड्राग्स तो बिलाय डेंजरस इशू इनके आबो पूरा समाज व्यक्तित्व तो निजेनो तो क्षति खायो प्लस सम्पूर्ण परिवार इवेन कि राष्ट्र बा समाज नसे ध्वंस खायो मानो आबो एक बिराट चैलेंज तो आबोनि बिरुद्धे जों विगत 2024 जों आबोनो तै अवेयरनेस खालायका विभिन्न जायगा स्पेशली ड्राग्स अवेयरनेस ने जों भलिबल प्रतियोगिता आबो हाइबो खालायजाखा तो महाय अवेयरनेस जिनि ऑर्गेनाइजेशन थे जों सब समय खाय दङ आगामी दिनाव जरा महाय जे एक्टिविटीज एमोसन थाक मानिया महाय लास्ट विभिन्न लास्ट दिगाव जों जे 2024 नि डिसेम्बर विभिन्न जे सारा त्रिपुरानि जत कलेजो जों महाय विभिन्न अवेयरनेस प्रोग्राम जों खायजो कारण कलेज संख्या तो छात्र छात्री आरो थुमजामानि जागा इनके महाय थुमजामानि जागाव जदि आनि चराय रवनो जों जदि आरो अवार्ड खायखांके बरकनो पाराव थांगै ताइबो जत आरो पिरसारनाय जाते करे समाजो महाय हामिया मानै थेके निजेनो बिरत तननाय निजेबो काहाम तंनाय आनि जे समाजबो काहाम तंनाय आबहाय एक्टिविटीज जों कंटिन्यूअस जों खाय दङ आबोनिनो कायसा एकटा दृष्टान्त महाय दिनैनि कायसा प्रोग्राम आबोनिनो एक्सटेंशन फॉर्म हायता आसार है कि ताबो चीनी तरफ मिशन काम का में के करें अबति रक्ताबो रिंसुर ना मुतुं तुं दोरिं मतम खंडी मन ini of kajan lagi apa rong tuile tini रिंसुर ना मुतुं एर में अब नि सेक्टा
उमहाय যতটুকু যে সামান্য रोंस्रोंनाय रंनि बागै जों तामरक खायाने बा नर मिडिया जेति साका abo एसे जों टोटाली जों हेल्प स्टूडेंट दंनो जे ताक जराते जों डायरेक्ट हेल्प तो खाइमियाखौ तबे चिनी अर्गानाइजेशन बा तिनी जे मथा विभिन्न भावे जों जे जरा हायर एडुकेशन नाय पाइखा बा नाय दंगो बा ग्रेजुएशन कंप्लीट लायखा बं बागै जों जे जे कैरियर काउंसलिंग बा जेबाबे बरो जाते निजेनो बासरैमान आबहाय कैसे प्रोसेस ले जों नाय दंगो कोचिंग सिस्टम बा जोंनि जे एकाडेमिशियन दंनाय बरक जत्तन इन्डिविजुअल प्लास एस ए ग्रुप যতটুকু সম্ভব বরং কাউন্সিলিং যে ব্যবস্থা বা কোনো একটা স্কিল ডেভেলপমেন্ট বা স্কিলनि উপর বড় सोलोंनाय जाते নিজে থেকে বাঁচাই মানাय आबहायरा एक्टिभिटिस नि दङ सारनि आं डक्टर एम एस मुरा सिंह जेनेरेल सेक्रेटारि त्रिपुरा एकाडेमिशियन फोराम